Lai thangnai sal kisa swkango Khowai Asrambari Purbo Tokchaya o BJP rokni Mann Ki Baat tongmani, o Mann Ki Baat o no Tipra Mothani themrang rok BJP rokni saka choprop kha hwnwi kok silchajakmani. O kok silchajakmano rwgwino Tipra Mothani khoroktham no romjakmani Khowai police ni phasingtwi tei o khoroktham no salthamni bagwi remand rijakmani. Phiyaba khorokthamni bisingo takhuk Sachindra Debbarma bini BP high wngwi sak hamya wngmani bai bono Khowai Hangkor saknai nogo twlangjakmani. Tei Khowai Hangkor saknai nogo bono miya sanja jorani 6ta o mai charijakkha. Tei bini sak belai serious wngwi teibo hamya wngmani bai bono GB saknai nogo sewi rohorjakha. Phiyaba GB saknai nogo phaimani police rok bono kaham khlaiwi naikolya, bono tini sanja jora mai chariya kha tonikha salpung mai charijakliya police rok bai. Haini bagwino Tipra Mothani Khowai Zonal Chairman Bishu Debbarma tei Sub Zonal Chairman Tapos Debbarma, Tipra Motha District Working President Trithit Debbarma song borok thangwi police rok bai kok saka. Police rok bai kok samani yagulo se takhuk Sachindra Debbarma no mai charijago. Haini bagwi omo hai khlaiwi police rokni borokni sak thariya, mai chariya khlai tonmani takhuk Sachindra Debbarma no chajakya wngmani kokno no sai khwnarikha Tipra Motha District Working President Trithit Debbarma koktwma thumnairokni bwskango. Nwng to tabukbo, nwng to tabukbo criminal ya, nwng to sondeho si. Sondeho ni jora o nono kunu somoi rom maya. Nono kunu somoi bai sasti rimaya, nono kunu bai punishment rimaya. Bujikha? Nono tabuk miya horo je charimani tini sokong chariya, bahai khe wngkha ba? Kok sariya. Kintu mane, amo khe jor khe amo nini to BP barikha. Nono sikri sokro khe amo nini BP barikha ta. Kirima bagwi nwng nini o je blood pressure barikha ta. Kintu tabuk nono je miya horo bo somoi mai chari. Khwai je 10ta o charimani. 6ta o je charimani. Miyani horni 6ta tei 12ta bai. Oro khe saline bo choli. Saline diya, abo prai 24 ghonta kacha kachi tongna norok bai phari chok chariya kho. Miya horo 6ta charimani tabuk 3:30 bai kha. Tabuk 3:30 bai kha. Nwng to yakle, asami yakle, nwng to tabuk asami yakle, to sondeho nwng se nongo. Kintu to bahai khe saja rimiya. Kaisa omo to human rights ni kaisa crime. Saja to tabuk jelo tongkha je tei masa rok chariya kuno aphai sajaya. Basi masa rok. Thik ase, omo SP rok no janai, SP rok no janai, bahai khe tongmaya. Hambai chini media person no, tei norok chwngno sal brum brum logi ri tongma bisingtwi. Bwswk jora tei kubui hwnkhe to chwng ang pura kubui sanai tabuk je wngmani gotona. Chwng saimano, chini je Purbo Tokchaya incident no je wngmani, o jaga khoroktham je chini Tipra Mothani wngwi je suspect khai je romjak, aboni bisingo khoroksa chini borok gwnang Susendra eba bono Mokul hwnkhe jotono sinio, borokno tini arrest khaimani bisingo borok Khowai PS o borokno tujak, remand no borokno 3 din bagwi nagjak. O nangmani bisingo miya horo chini borok gwnang Susendra ni bini BP barma bisingtwi bono Khowai sakham nogo tukha, sarik 5ta rogo tukhana, Khowai sakham nogo tubui bono sarikni sanjani 6ta rogo bono mai charikha hinwi chwng khwnao. Tei hor 12ta khe bini BP teibo barima bagwi bono GB sakham no refer hoka. Refer hokmani ulo chwng tini thaka chini Agartala je GB nogo, GB sakham nogo, aro thangwi chwng nukha bono mai charijakya sapung. Miya sarigo je Khowai sakham nogo bono 6ta o mai charmani ulo tini sapung bono kuno mai charijakya. Abo nugwi chwng tini aro je tongnai in charge, hoito bo SI outpost hinjak ang siya, tei logi bong je naimwthang kwbangma tongo. Chwng borokno Agartala ni, chwng borokno hinwi chini aro chwng chini Khowai district zonal chairman tongo, tei chini sub zonal Basaibari chini borok ang Tapos tongo, tei chini ex district president chini borok ang Darajesh tongo, tei ang niji tongo. Thangya kwnwi chwng borokno hinma bore se borok bono mairok chario. Kintu sabo abo? Borok bolte je police rok. Abono ang sana muchung mankhe, chwng nai di takhuk jora chwng chini borok mwnwi rok je sak toro crime khaito, borok bwtharto, rape khlaito, kintu obo hai rok mai chariya chwng mungsa jaga nukya. Tini bo hwnkhe tamo, bomo hai samung khlaima khe borok tini obo hai khaikha, abono chini question. Je borok tini incident ni no bo kwrwi bagwi bini nok nukhung mai charwna bagwi bwsa bwtwi rokno bo buini ali phui tongma se. A dino phuimani ulo je dino romo bono bo chini Champor bazar ni aro bo cha phalo khoroksa cha phalwi tongma se bono police rok arrest khaito. Obo hai khe tongma bisingtwi se tini bono obo hai khe teibo sasti ri tongo. Obono chwng tini chini lukurokno sana muchungo. Naidi Tiprasa bai Tiprasa tini bobo hai khe wng tonglaikha, chini borok kha siyan bagwi obo hai wngo. Chwng Tipra Motha khainai chini bubagra bisingtwi chini naharmung tamo chini Tiprasa dopha eba chini Tiprasa rokno chwng bahai khe chini manthai sokthai, chini permanent solution chwng bahai khe man man oborok chesta khai tongo chwng chini bubagra bisingtwi. Kintu baksa baksa tini BJP khainai rok chini je Tiprasa hinjanai rok borok niji post pot rang puisa ni loboi tini obo hai khe wng tongmani. Abo norok nainai de norok lukurokno norok bisingtwi norok media bisingtwi chwng oborok sakhlaina muchungo. Hambai. Yama tei kaisa kok swngna muchungo. Jeswk phano wngthun bo even murder khainai no phano nugwi mano mai twi charo jail o sogwi jago phano bokno kaham sikha phwrwng. Phiyaba bobo hai uansuk je obo hai khaijagwi tongmani mai twi chariya khai kaisa torturing khai tongmani human rights hini kaisa constitution, kaisa tongo, kaisa law tongo. Kaisa law tongo. A bisingo norok ain twi norok obo kokno twi norok sana hinwi uansukjak obo. Chwng uansukjak, chini uansukma khe chwng human rights ni bisingtwi je IO, chini Champor PS ni IO, Ramkrishna Das, bini bumungwi chwng kaisa human rights ni bisingtwi khe chwng court o case file khainai hinwi uansuk tongo. Hambai.